Azul, azul, yid-wen Massa Dalila, taselmadt n tutlayt n tmaziɣt. I warrac ara yesɛeddin, neɣ i yinelmaden ara yesɛeddin lbiyam neɣ lbak, di tazwara ad d-nini afud igerrzen, nessaram ad d-tufrarem, ad d-tawim yakk, u ad tesferḥem yakk imawlan-nwen, ad tesferḥem iman-nwen, ad ɣ-tesferḥem diɣen yakk nekkni. Tamawt kan, ad d-nexdem kra n wallus neɣ n usmekti i wayen i teɣram yakan s tarrayt tafessast, anda menwala ad tt-yefhem. Ad nruḥ ɣer isemmaden. Isemmaden aṭas i yellan. Tafyirt-agi tejmeɛ-d qrib yakk isemmaden. D acu i d tafyirt i d-tefren Massa i wakken ad tessiweḍ izen neɣ le message i ilaq ad yefhem yal yiwen, yal yiwet deg-kent? Nenna-d, tules-d temɣart tamacahut n tsekkurt i tarwa-s yeqqimen ɣef ulemsir. Tules-d, lmeɛna-nnes teḥka-d. Ɣurwat, tafyirt i lebda tbeddu s usekkil ameqqran. Ɣurwet diɣen, mi ara tebdum asenfali s tira-nwen, tbeddum tiseddarin s usekkil ameqqran, ayagi yettɛawan. Akka, u tiririt diɣen, mi ara d-terrem ɣef yisteqsiyen, i lebda ttarram-tent-id s usekkil ameqqran. Tules-d temɣart tamacahut n tsekkurt i tarwa-s yeqqimen ɣef ulemsir. D tafyirt i yezmer menwala ad tt-yelmed, ad tt-yessekles, ad tt-irijistri deg wallaɣ-is. Yaw ihi, ilmend n tefyirt-agi, ad d-nefk tawuri kan, ma tebɣam ad d-nuɣal syin ɣer-s ɣer tɣara, ad d-nuɣal ɣer wayen nniḍen. Tules-d temɣart. Anwa i ixedmen tigawt da? Anwa i ixedmen ccɣel-agi? Yeḥka-d tamacahut. I t-ixedmen d tamɣart. Ihi tamɣart d asemmad imsegzi. Imsegzi, lmeɛna-s yessegzay-d, yessefham-d. Acu i d-yessefham? Yessefham-d amatar udmawan. N i d-yemmalen nettat, tules-d nettat. Akka, tules-d temɣart. Neɣ neqqar-as diɣen asemmad n umigaw. Anda yella umigaw? Amigaw d amatar udmawan. Neɣ asemmad n umeggay, deg temsirin timezwura irkelli. D ayen umi neqqar s trumit le sujet, neɣ lfaɛil s taɛrabt. Akka, tules-d temɣart. Ad d-nmudd aseqsi, anwa i ixedmen tigawt? Neɣ anta i ixedmen tigawt? Neɣ anti? Yettbeddil almend n tewsit d wemḍan. Nezmer ad d-nini ulsen-d temɣart? Xaṭi. Nezmer ad d-nini ulseɣ-d temɣart? Xaṭi. Nezmer ad d-nini yules-d temɣart? Xaṭi. Teẓram ayɣer? Axaṭer ilaq ad tili teẓḍawt gar yisem-nni asemmad imsegzi akked umatar udmawan n wemyag. Ihi, ad tgem tamawt dakken asemmad imsegzi, ma ur t-id-yezwir ara umyag, yezmer mačči d asemmad imsegzi. U tamawt nniḍen, asemmad imsegzi i lebda yettili ɣer waddad amaruz. Akka, ur d-nenni ara dagi tules-d tamɣart. Nenna-d tules-d temɣart. Tules-d teqcict, yules-d uqcic ar taggara. Hatan ihi usmad imsegzi. Amek ara s-neffeɣ? Asmad imsegzi, zemreɣ ad t-kkseɣ. Ad t-kkseɣ, ad d-iniɣ tules-d tamacahut n tsekkurt i tarwa-s yeqqimen ɣef ulemsir. Meɛna, ur zmireɣ ara ad d-rreɣ awal nniḍen deg umkan-is, ad d-inin belli yebɣa ad d-yessefhem neɣ ad d-yessenfali annect-nni. Tanemmirt. Tules-d temɣart tamacahut. Tura asteqsi, d acu i d-tules temɣart? Tules-d tamacahut. Dagi tura, zemreɣ ad d-iniɣ ulseɣ-d tamacahut? Ih. Zemreɣ ad d-iniɣ nules-d tamacahut? Ih. Nezmer ad d-nini tulseḍ-d tamacahut? Ih. Ayɣer? Axaṭer asemmad usrid akka i yella seddaw-as, ur yeqqin ara srid ɣer umatar udmawan n wemyag. D tidet, yezgir-it-id wemyag. Isemmad anamek i wemyag. Umeɛna mačči d asemmad imsegzi. Nettaf-it-id s useqsi, acu neɣ anwa? Anwa neɣ d acu i d-tules temɣart? Tules-d tamacahut, tules-d taqsiṭ. U diɣen tamawt amek ara tt-tfaqem, daymen asemmad usrid yettili ɣer waddad ilelli, mgal neɣ lɛeks n usmad imsegzi. Asmad imsegzi yettili d amaruz, asmad usrid yettili d ilelli. U diɣen, asmad imsegzi, nenna-d dakken nezmer ad t-nekkes, maca ur nezmir ara ad d-nerr ayen nniḍen deg umkan-is. Bexlaf amatar udmawan ara t-id-ibeggnen. Ma yella d asemmad usrid, zemreɣ ad t-ssenfleɣ, ad t-beddleɣ s umqim ultiɣ, neɣ ayen mi neqqar amqim awṣil. Amek ihi? Zemreɣ ad d-iniɣ, tules-d temɣart tamacahut. Tules-itt-id. Tules-itt-id temɣart. Akka, ad nuɣal sin ɣer-s ɣer imqimen-agi. Ass-agi ad neqqim kan deg isemmaden-agi i yellan d ismawen. Tules-d temɣart tamacahut n tsekkurt. Ad nuɣal tura ɣer usmad n yisem. Tasekkurt, nura-d daki d asmad n yisem. Yeshel maḍi a tarwa. Akken ara twalim tanzeɣt-inna tamecṭuḥt i iteqqnen gar n sin n yismawen, tamacahut d isem, tasekkurt d isem. Tetteqqen gar sin yismawen, akken yezmer ad yili mačči d isem, yezmer ad yili d arbib, yezmer ad yili d amqim, d ayen nniḍen. Maca, ay akken yebɣu yili, tezwir-d tenzeɣt-nna tawuri n yisem i tt-id-yeḍfren i lebda, yettili d asmad n yisem. Ha, asmad n yisem akka kan déjà yesɛa ar daxel-is asmad n yisem. Anida yella awal yisem? U diɣenni asmad n yisem i lebda yettili ɣer waddad amaruz. D acu i t-yettarran d amaruz? D tanzeɣt-nna. D ayagi i yesɛa ccerṭ. Ccerṭ neɣ tawtilt n usmad n yisem ad tt-id-tezwir tenzeɣt-nna. Nezmer ad t-nsenfel diɣen s umqim-a, ad nuɣal ar ɣur-s. Tanemmirt.